Отвлекаешься за рулём — считай, что тебя нет. Переключи внимание на дорогу.